Ini guys. Mag-harvest na ta. Oh, pepino. Number 2. Sorry guys. For pieces na ni guys. Oh, patakawak guys. Nay kamami ani amo nay sa katipunan o sa tubigon. I-divide na para makatilaw. Ada pa. Ka Monica, imo ni Monica na. Monica. Kiring gamay imo Monica kay. Desa da. Ka Monica wa pa. Ay na kani Monica di ay. Kini ka Monica naglubog pa imo Monica da. Gini imo Monica.